Unejutt. Ükssarvik säde ja võlusarv. Kaugel maal rohelise metsa serval oli lilleaas. Seal kasvasid karikakrad ja kellukad. Päeval tantsisid seal liblikad ja rohutirtsud tegid oma jalgadega muusikat. Sellel aasal elas väike ükssarvik nimega Säde. Säde ei olnud suur, ta oli alles noor ükssarvik. Tal oli pehme roosa lakk ja hõbedane sarv, mis õhtuti vaikselt helendama hakkas. Sädeme lemmikaeg oli õhtu, kui päike vajus metsa taha ja taevas muutus tumedamaks. Siis meeldis talle teha väike jalutuskäik. Ta kõndis aeglaselt mööda metsarada, nuusutas magusalõhnalisi lilli ja kuulas, kuidas tuul puudelt sosistas. Metsas läks tasapisi pimedamaks ja Sädeme sarv hakkas tasapisi üha enam helendama. Esimesed tähed juba taevas vilkusid, kui Säde kuulis midagi. Vaiksed hääd. Nuks. Säde peatus. Ta liigutas kõrvu ja vaatas ringi. Kes seal on? Küsis ta pehme häälega. Põõsa alt piilus välja väike siil. Tema ninake värises ja silmad olid natuke märjad. Ma olen eksinud, nuuksus siil. Ma tulin marju otsima, kui mets läks pimedaks ja ma ei leia enam teed koju. Säde astus talle lähemale. Ära muretse, ütles ta rahulikult. Me leiame su kodu üles. Aga mets oli suur ja õhtu aina pimedam. Säde mõtles hetke. Siis puudutas ta oma sarvega kergelt maad ja sarv hakkas veidi tugevamalt helendama. Ütles siil üllatunult ja rõõmsalt. Tule minu kõrvale, ütles Säde. Ja nad hakkasid koos mööda metsarada minema. Rovi sahises nende jalge all, kusagil huikas öökull ja Sädeme sarv valgustas ilusti teed. Äkki kostis kusagilt kiire hüplemine. Hap. Põõsa tagant hüppas välja jänes. Tere, Säde, ütles jänes ja peatus. Nii tore sind jälle kohata. Sinu sarve valguse kumas on alati hea mööda koduteed hüpata. Siil vaatas imestunult. Sinu valgus aitab ka teisi, ütles ta. Nad läksid rahulikult edasi ja natukese aja pärast jõudsid nad tiigi äärde. Tiik oli rahulik, vesi sillerdas nagu peegel. Tähed vilkusid selle sees. Aga järsku kuulsid nad kraaks. Hääl oli veidi murelik. Säde vaatas tiigi poole. Keset ette tulus Konn. Mis viga? Hüüdis Säde. Konn tiirutas end ja hüüdis vastu. Ma ujusin siia, sest vesi oli nii mõnus, ütles ta. Ma sulistan siin ja mõnulesin ja kaotasin suunataju, et kus pool on lähim kallas. Õnneks nägin su helendavat sarve. Nüüd tean, kuhu suunas tagasi ujuda. Ja varsti, plats, oli Konn juba kaldal. Konn hüppas rõõmsalt. Kraaks! Aitäh! Ma juba natuke kartsin. Säde naeratas pehmelt. Kui on pime, aitab väike valgus teed leida, ütles ta. Konn noogutas ja kui keegi näitab teed, ei ole enam nii hirmus, lisas ta. Säde, Siil ja Konn seisid korraks vaikselt. Siil sosistas. Sinu valgus aitab kõigil, kes on eksinud, kes ei näe ja kes kardab. Säde naeratas. Nad kõndisid edasi, varsti jäi Siil seisma. Siin, ütles ta rõõmsalt, siin on minu kodu. Lehtede ja samblaga kaetud väike pesa oli peidus põõsa all. Aitäh, Säde, ütles ta soojalt. Ilma sinuta oleksime ikka veel pimedas metsas. Säde naeratas. Vahel piisab tõesti vaid väikesest valgusest. Seejärel jalutas ta tagasi oma lilleaasale. Tähed vilkusid taevas ja nüüd valgustas ka kuu vaikselt metsa. Säde heitis pehme sambla peale pikali. Ta sulges silmad ja mõtles korraks sellele õhtule. Mõnikord võib tunduda, et meie abi on väike, nagu väike valgus suures metsas. Aga kui keegi on pimedas või mures, siis võib just see väike valgus olla suureks abiks. Kui me aitame teisi, siis muutub maailm paremaks, natuke rahulikumaks ja natuke helgemaks. Tuul sosistas puude vahel, rohi sahises pehmelt
ja väike ükssarvik säde jäi tasakesi magama. Ilusaid uninägusid